Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar musolman Rohingya zedún asé, onorá añáráttu ekkán ibret hásol goríbolla ekkán post uçáiccí. Ze koumoré néki añára ngappí háiya Mok en hoiyí, ze koumoré dilottú naforot gorí, é koumottu ekkán añáráttun sebok hásol gorón sá. Yakháin Pine zennán asé, Miyau hoóde eriya, añárar hotá óile Fattór Kila. Fattór Kilar mazé 90 farattún ehóno haliyan hálotor mazé zimmadari asé de, óuccoiyemú ókkol eriya, fara óuccoiyemú ókkol de asé, aijja de asé, tarár iccá loi de asé, ar de asé, ham nogoríbou en hoiyaré 90 óuccoiyemú hoó, ókkota hoó deri. Óuccoiyemú ítara de asé estefa di féille. Kiyólla hoitó sailé ítara hoódde ki añára óuccoiyemú boni baade añára honó ekkán sikiuriti nái. Étella bóli añára bekkúne miting gorí aró Fattór Killa zaha yíanor zedún néki óuccoiyemú ókkol asé, bekkúne miting goijjé de 103 zon. 103 zonottú 90 zone de asé, nizor iccá loi de asé, estefa di féille deriya. Ar asé de 13 zon eriya. 13 zon zetará asé, ítara óite fare Bormar camicgiri goródde óibo, Bormar tabbe óibo. Ítara de asé eri di féille. Kiyólla hoitó sailé, ítara hoódde ki, yar age Miyau zahar yíantu de asé sairgúa óuccoiyemúre dóri loi giyé de, Bormar fulis ókkole dóri loi giyé de, yíanor mazé honó ekkán hóbor no fair, hóbor no der, kessú buzí no farir. Ítara loi deháu goittó no der, ítara de asé ki goré ki no goré hoódde hóbor no fair. Yíanoré de asé, ítara de asé zoriya banaiyaré bekkúne estefa di féille diya. Ze farar óuccoiyemú ókkol aiccíl, ítara de dóri loi giyé goi de sair zon iín. Iín de asé Arkan Armi loi de asé, Bormar militari ókkol loi de asé, hoijja haçi bazaiyé de, ére de asé ki buli hoó, zaha larái goijjé zaha iín eriya. Étella ítara hoódde ki añára farailla óuccoiyemú óileyó de asé, añáráre dóribar age miyóne óuccoiyemú zennú asé, ítararé hóbor diya forittó, ítarattú edin luwa foittó. Ítara honó hotá sára de asé, ére de asé óuccoiyemú ziín asé, iínoré dóri felón. Ar miyóne óuccoiyemúr hañsé de tó giyé, iínor babote añí kessú hoói no faijjum, endilla ekkán juab de. Taóile añárar uore ekkán hefazoti sistem zennán asé, hefazot óibolla, hefazot tákibolla. Honó de tó mazé sistem nái. Étella bóli ki hoó, añára de asé estefa di féille de, en hoiyé de asé ítara, zene miyóne óuccoiyemúr hañsé de asé, endilla de asé estefa goré de letter yían foóñsai diriya. Allahu Akbar, giya añáráttu de asé 9 October ónor fore yó decór bútore mamala dekí baade yó ze maincé ókkora ham loibolla 50 lak, 60 lak hóssa goijjé, ducmoni gorá gorí gorí aró ókkora ham loi diya. Hondilla goijjé só, añára onora só, ókkora ham óuccoiyemú ham yían loibolla riya. Farar dhoóñr manúic bonibolla, giya goríbolla, nizor moksódolla bóli hásil goijjé dibo. Koumor hátor mazé goittó, ítara zate añárar zindinor zate estefa dito. Añára koumor mofator mazé de óuccoiyemú goittám, añára de asé endilla no goittám. Ítara koumor mofator mazé goijjé de étella, ítara de asé nize ze folla no goré de étella bóli, ítara de asé estefa di faijjé dibo. Añára gine estefa di no faribó, hamolla aró duwa di kiyólla, añárar gine zate hamaibólla ekkán yían ekkán dhoóñr project eriya. Mani yían ekkán duandari kúille, mani ekkán códori eriya. Añára gine ókkora ham lon mani, añára gine de asé ekkán códori kúille diya, íte ekkán tejarot goijjé diya. Étella bóli e moksod asé de étella 50 lak, 60 lak tiañ de asé, cíc yíanoré investment goré. Yíanoré de rasmal laga diriya. Taóile só aijja Mogor ettefak hondilla, añára gin hondilla. Étella hoóidde bazi ókkol bana kolma wala musolman boni táile ham no óibo. Añí musolman en hoiyaré de asé nize nize asmanot foóñsi zaile no óibo. Tó musolmanottú gorá foredde Moge gorér. Étella hoóidde Arkanor zobinor mazé zennán néki mamala ehón añárattún cúru óiye, e císsanor zate sára duniyaye dora de ere bútore. Ze bagor fua, bagor fua bag uggúa bair óiye wa. Aijja haillar bútore de asé toltolar hóbor ekkán, bagor fua ze bag uggúa bair óiye wa. Aijja 20, 30 bosór óiye de, 20, 30 bosór óiye de, taré de asé sára duniyar mazé zennán néki dec asé, folaiyar dec, ítara decóttu de asé mani ítarar thiañ zasé 10 lak thiañ enam dibou. Ar ze decór foidaic, é decót zasé naingan táke né nasé eno haçi diyé. Tóile uggúa 30 bosóijja fore duniyaite dhorár 10 lak thiañ zasé enam diyé dé óile, onorá yá báfi sóna. Cis yíanoré hondilla dhor. Étolla bagor fua zennú asé, íba ódode ódode bagor fua bak neillibó. Uggúa 30 bosóijja fore zodi duniyaré zasé super power dece zodi dhorár fán óile, étolla Allar nezam zetará soler, ham yíanoré laimmé, tará zasé bagoré dhorá fán dhoraba. Za baforé giyai zasé ki ekkán hoó diya, deñi di hiliyó dhora hoó dibo, yá hoó zasé endilla ar iya.